on uus Tõrema poolse väravaht, Jason Pätti minu meelest ja ei tulnud tugevat löödki, aga pall on väravas. Ja väravalööjaks on Aivar Anniste. Anniste võtab siis vastu meeskonnakaaslaste õnnitlusi ja oma 32. koondise mängus on siis Aivar Anniste löönud kolmanda värava. Ja näeme seda episoodi veel, kui Jason Pätti ei oodanud lööki sinna Sti kõrvale. Ja jällegi siia paremal äärele Maliganile tagasi Soricicile ja Soricic annab pika palli ette. Ja nüüd võimalus esimeseks peale löögiks Eesti väravale ja pall on Martin Kaalma selja taga ning keda seal õnnitletakse on see number 7 hiki. Ja. Mängu 40. Minutil siis seis viigistatakse. Siin nüüd Eesti koondise kaitse, eks siis Taavi Räht kõigepealt sai palli peaaegu omaks. Libises siis kaotas palli ära Ivan Viselic. Ei, see on Haveni lükkab palli Hikile. Hikile ei tule kõige parem löök välja, aga see saab rikosheti tee tallase jalast ja Martin Kaalmal ei ole siin midagi teha. Hiki. Ja Hiki on kiirem kui Saviauk. Ning saab sõndar olema kaitsusalasse ning 2-1 on läinud koos Venema juhtima jällegi Eesti kaitse jämedast veast, kui lastakse täiesti vabalt löögile. Aaron Lines on seekord värava lööjaks number 8. Ja tundus, et kui see sööd tuli siia uus Mereva rünnaku paremasse äärde, et Erko Saviauk kontrollib olukorda ja suudab segada piisavalt palju Noah Hikit, et vähemalt senderda ei suudaks, aga siiski Hiki väga visalt jooks pallile järele, et senderdas ja jällegi keskkaitse paar Taavi Räht, Sergei Hoklov, Simpson lasevad täiesti vabalt löögile Aaron Lainsi. 2-1 uus Mõremaa. Ja koos Allas saab nüüd ka senderda karistusala joonele ja Reim lööb, aga kaitselt blokeerivad. Terehov. Ja nüüd võimalus ja pall on väravas. 2-2. Mis teil viitne? 52. Minutil Eesti koondis viigistab ja eriti hea eeltöö tegi Sergei Terehov, kes päris mitu korda pettis uus Mõremaa koondise kaitset David Mulligani, senderdas värava ette, kus Kristen Viikmel ei jäänud muud üle kui pea vahele panna ja värava Päti ei suutnud uus Mõremaa koondist päästa. Nii et Terehovilt täna juba teine resultatiivne sööt. Näeme ja kuidas keskkaitsja, see on keskpoolkaitsja Collins ei vali kõige paremat positsiooni, jätab Viikme enda selja taha täiesti vabaks ja Viikmed ei olegi keegi. Ja üritas siis proovida Päti valvsust, aga uus Mõremaa koondise kaitset said jala vahele, nii et nurga lööki Eesti koondisele. Nii Haavistu. Stepanov kui Hoklov Simpson on läinud ka karistusalasse ja pall tuleb. Indrek Selinski on värava autor. 3-2. Nii et Eesti on siis tulnud kaotusseisust välja teisel poolel ning läinud mängu juhtima 3-2 uus Mõremaa vastu. Kui veel 10 minutit või pisut vähem on jäänud mängida ning jällegi õnnestus standard olukord Eestil suurepäraselt laendada ning Selinski lausa surus selle palli väravasse. Ja siin Kert Haavist on väga hea nurgalöögi, aga tuleb siin juhtida tähelepanu ka sellele, et number 18 Aleksandr Saharov seisis seal täpselt väravahi ees. Väravaht ei saanud välja selle